Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Gaanlanti e tyai kon a fesi taki a puu di den wani puu wantu lantiman a ini a lanti systeem, na wan fu den sani di komoto a ini a herstelplan. A ini a herstelplan di gaanlanti meke, da a de so taki lantiman abi fu kon moo weiniki, bika dati o meke taki gaanlanti o holi moo ipi moni a ini kasi na a se fu loon, salaris, dati wani taki moni di den e pai lantiman, da a o fika pikinso moo ipi a ini kasi fu den kan du taa sani. Ete wan leisi dati na wan fu den sani di de a ini a herstelplan. En gaanlanti taki disi na wan fu den belangrijke sani di den mu du. A ini wan gaan kuutu di holi na Ameekan Kondee pe president Santokhi e teke paati na a gaan VN kuutu, dan a tyai kon a fesi taki a belangrijke taki den pikin eilanden, dati na den pikin kondee a ini a goontapu, ma moo moo seefi a ini a Caribisch gebied, a bun fu den sa kisi ala steun di den abi fanowdu, bika den pikin kondee ya so seefi mu go anga fesi. Na so president Santokhi tyai kon a fesi taanga taanga a ini wan taki di a be holi na a kuutu de. Ala anga ala na 466 sama fu Witboiti Goede Verwachting kisi den dyali pampila. A toli ya so pasa na a wiki di pasa de gaanlanti paati den pampila ya. A minister fu dyali toli, goontoli, misi Dinotha Vorswijk tyai kon a fesi taki a ministerie e wooko taanga fu seeka den pisitoli ya, a achterstand di den abi, bika den de pikinso a baka anga a wooko, ma den e meke moiti fu hali a wooko. A waarnemend president masaa Ronnie Brunswijk seefi be de na a peesi de en enseefi taki wan mofu. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname.